Bien amigos, ya estamos en este nuevo programa de Así Suena Veracruz y en este día pues tenemos la presencia de la rondalla Voces del Alma que nos visitan y les damos la bienvenida, muchachos. Gracias por pues su presencia aquí en este su programa y pues aquí tenemos a Mónica nuevamente. Mónica, pues te damos la bienvenida. Muchas gracias, Rafa, por invitarme a tu cuarto programa y pues igual es un gusto estar aquí. Tania, hola, bienvenida Rafa. nuevamente. Rafa, buenas tardes, un gusto estar contigo. Moni, saludos, buenas tardes. Gracias. Buenas tardes. Pues aquí, como dices, Rafa, con otro grupo talentoso, una rondalla que nos viene a mostrar sus canciones, ¿no? A ver, Germán, aquí es el líder de la rondalla, el Caimán, dice, no, para nada. No, él le gusta mucho la música, un gran amigo de muchos años y que me da gusto, Germán, que pues hayas levantado la mano para venir a participar con nosotros en tu programa Así Suena Veracruz y pues le mandamos la cordial invitación a todos los grupos musicales que nos están viendo para que se pongan en contacto con nosotros y podamos nosotros pues programarlos aquí en su programa Así Suena Veracruz. Y bien, pues le vamos a dar un número para que ustedes se pongan en contacto y es el 22 81 09 20 14 y el 22 88 46 37 22. Contáctenos a estos números y pues con todo gusto vamos a tratar de darles un espacio aquí en su programa Así Suena Veracruz. Germán, ¿cómo está? Platícale aquí a la gente que nos está viendo cómo se conforma la rondalla, cómo comenzó y cómo surgió esta idea. Bueno, pues antes que nada muchas gracias por la invitación a tu programa. Y pues esta rondalla se forma pues, aproximadamente hace como 5 años más o menos tenemos. Ya anteriormente estuvimos también tratando de levantar esto, pero pues no se puede a veces por trabajo, pues pues más que nada por el tiempo, ¿no? Actualmente estamos 14 integrantes los que formamos la rondalla y pues todos de San Miguel, bueno, más que algunos compañeros que son de otro municipio también de Tlacolula, también de allá tenemos algunos integrantes y de Cedeño también son otros. Ok, a ver, Tania. Hasta aquí, como dice el gran amigo Germán, cuéntanos, Eric, manden saludos, ¿de dónde son? Me decía Germán que son de Rafael Lucio. ¿Más? Otros compañeros son de Tlacolula y otro es de Cedeño. Ok, me dicen que ya tienen más de 5 años integrados y cómo les ha gustado, todos son conocidos, amigos. Sí, de hecho, pues la mayoría somos amigos. De hecho, también somos partícipes en un coro de la iglesia. Igual tocamos misas con la misma rondalla. Hemos participado en varios eventos que son bodas, 15 años, varios eventos que hemos tenido. Ok, son abiertos a tocar, como dicen, en todo tipo de eventos, ¿no? Pues interesante, Rafa, ¿cómo ves? Bueno, pues qué bueno que ellos no nomás es que se dedican a llevar las serenatas, participan incluso también en eventos rondalleros, ¿verdad? Bueno, Germán, yo quisiera que nos presentaras a todos los integrantes de la rondalla. Ok, Rafa, mira, pues, bueno, de este lado, del lado derecho, está el amigo David, es del municipio de Tlacolula. Mi hijo, Germán. Mucho gusto. Muchas gracias por habernos invitado al programa. Aquí está Tomás. Bueno, muchas gracias. Mi nombre es Tomás Rodríguez Velasco. Yo creo que soy el más antiguo de todos los que están aquí, pero todos son muy buenos tocando y pues les agradecemos su invitación. Eric Rodríguez, de Rafael Lucio. Soy Sabino Aburto Gabriel y también soy un integrante de aquí de Voces del Alma y pues muchas gracias por la invitación. ¿Hacia atrás? Buenas tardes, mucho gusto. Mi nombre es Delfino Carmona García, yo pertenezco al municipio de Acajete y muchas gracias por esta invitación a
ya conocido programa Así Suena Veracruz. ¿Sigue? Gonzalo Pérez, también originario de ahí de Rafael Lucio, y también muchas gracias por la invitación aquí al programa Así Suena Veracruz. Bueno, muchas gracias por la invitación. Mi nombre es Austroberto Portilla, soy de Rafael Lucio, Veracruz, y estoy agradecido que nos hayan invitado a este programa. Mi nombre es César David, también yo soy de Rafael Lucio. También muchas gracias por la invitación. Mi nombre es Miguel Gamaliel, soy originario de San Miguel o Rafael Lucio, y gracias por invitarme a su programa. Mi nombre es Luis Enrique Aburto y pues yo soy nuevo aquí en la rondalla y muchas gracias por invitarnos en este programa. Ok, compañeros, pues es un gusto estar aquí con ustedes y nos pueden decir sus próximos eventos, por favor. Bueno, ahorita para este fin de semana, sábado, vamos a estar en un evento ahí en San Miguel. Vamos a amenizar una comida. Y el 14 de febrero, el 14 de abril, estamos invitados también a otra radio para participar en el programa. Y pues otros eventos de serenatas, que son algunos de 15 años o bodas también. Ok, Eric, pues, ¿qué tema van a tocar ahorita? Vamos a interpretar un tema que se llama Corazón de Roca. Y posteriormente No, de Armando Manzanero. Bien, amigos, pues vamos a la música con la rondalla Voces del Alma y regresamos en unos minutos. Corazón de roca, yo transformaré tu dureza en el tierno romance que unirá nuestras vidas por la romántica blandura de tus besos. ¿Cómo saber comprender tu querer? ¿Cómo lograr que te fijes en mí? Si ni siquiera has querido mirarme, tampoco escucharme, mujer caprichosa, es porque te hicieron de
extraño como antes tu ausencia, porque ya disfruto aún sin tu presencia. Ya no queda esencia del amor de ayer. No, no, no. Aunque me juraras que mucho has cambiado, para mí lo nuestro ya está terminado. No me pidas nunca que vuelva jamás. Extraño como antes tu ausencia, porque ya disfruto